Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Hinkhe norok jotono lamsogo tini ani kwtal vlog o. Tini hinkhe pura horni simi ang vlog chengwi tongo. Tamni hinmale chwng tak horo talmon khlai chalaina hinwi nailai tongo. Hinkhe o moment no norok bai kisa share khaina hinwi ang vlog chengkha ta. Hinkhe nai tongdi tini vlog no. Puila simi paithak jora. Tabuk hinkhe tal bwthaini bini bwtwino sebwi joma khlainai khe chwng awan se khlainani hinkhe ba, mane talmon se khlainani hinkhe ba, moida bai bono sapula nangla diba, aboni bagwi bwtwi sebwi tongo tabuk ma. Iko yango hinkhe talni bwtwino sebwi tikhlaiwi rungwi nahar paikha, o baino chwng moida bai khe galogwi talmon khlailainai. Hinkhe iko yango chwng oro moida tal rok riwi, kwtwi kaham rok riwi galogwi paikha chwng obono adha ghonta ni bagwi narwkgo naita. Jawa hai khlai, jawa system khlai toni rinai kholobwi adha ghonta ni pore hinkhe chwng bono baja sernai. Emne horsa rok tonna nangmani phuta hai phano toniliya tang hinmale khwna chini salo hinkhe somoi kwrwi, aboni bagwi tini horono khlai chalainani ta. Wngkha na? Ala khaina rwngya phiya ba. Rwngya mang siya le. Nusuk ta khlai lai. Oi, tei kotor khaibo na? Tei kotor, tei kotor. Mo pai di se, mo pai kotor khai di. Bram sikon gai. Kolok, kolok. Obo ale leng thanai. Mo pai di, mo pai di, kotor. Obo. Tei hor kom khai na. Bo jira bisa josi bula mwnai. Jira bi khegre mwnai. Rung kha, rung tam rung kha sa sa. Ati khe jira bi khaiba. Ta ta ya kha di. Cha kotor kotor nango. Naga di. Basa khamani ta kola nango. Be ar belai blam sikon kha. Chuko ton khanya de nung ba. First time obono. Iya, amba sama kol nango. Mo gunda sa kan su le bu. Gara mukha mukha. Gede pura di gara lom. Turi mai tak nung. Oh, bu chini bu diya diba. Bu chini bu che. Iya ro. Kol ya ko. Chini bu diya khe or ko di de he. Oi, mung kha, mung kha. Tamo ta bele tor thangka. Tei khata no? Tei khata. Moya tong tei sa moya di. Tei kira kira di mana? Ebo sang sa thang lai na. Bele tei khabai. Tei khata. Bele tei spek bela, no bro, belam sikon sa. Spek khapo. Nani bai se bai. O phaya tin ton de. Ang no sa saga, no kisa no di da. Talmon. Ano khai la, ano, ano, ano. Ang khai phun kena ang. Lo, mar le kata bola. Hor pur ta kani kham thang na. Masti. Masti. Imo sai imo, imo. Mati mo kata. Kauli, kauli, kauli. Talmon. Talmon, busa thas, nukha talmon. Kam bel de pok pok thang ta kha. Pok pok nango. Ya bo khlaini khlaini kisa phano ulta pulta khaya. Jon asaka saka saka. Hingke bang sinai de. Sirap jal thang thang ta. Talmon. Talmon, talmon. Ye dek gar ke talmon. Talmon. Puilan talmon hingka gai. Mo apisa no la, mo apisa no re phunuk bai suana. Kita no nung yang na. Iko, nai je, chi puilan talmon. Kokol mokoi, kokol mokoi se, serap jang mang se. Jera, iya kan jera bisi chakha, wante kina. Jera jera khlai di ya. Aphuru, kori, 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 bunya. Ya, phai mle. Khe, ake, te ore ni ke, chol, khe phai de, de, de. Ta kuri ni gono, phu de, phu kore. Suda to la chong ta. Sai ni ya. Suda to. Abo sana, sana, ta, bang mani. O, bang mani. O, mai. Bui khlaio, khlaio. Bwswk jawa khaitoni, bwswk tamo khaina nangba. O, berai di sa. Dipsa jawa khaitono nango. Saring dibo khe thang khaina ja. Moji kwrak kwrak wngna. Nogo jawa khai twlang nango. Mura mung khna ya nang hola. Mung khna. Ba, muya tong he. Didi. Muya kho. Uro wa. Je bang sang gano. Ta hui jung khai sa. Jung ta khai. Yang thung yang sung. Mono na hu. Gong sona kok sikri. Yang khai waisa man jabo. Koti doi khai na. Doi na suka lage. Ni hino mon ta. Sini sini ma jama khaya. Dini kisa numan sengna man tamo. Tai waisa apo ke tai rungana. Tai waisa apo ke tai rungana. Kana. Disi disi. Kana kana sana. Srama se. Oro ni mai gu chaya rok khano. Hasra bo. Kisa ki ki ke di ta. O jaga man ta. A jaga jaga ta di sra khano. Laha di sa. Tu ayo thangka gas sitra ga. Dikho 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 dikho. Iya, mago. Iya. Iya, tu, bo tini sa sale ya belum mo. Oh, kho. Swkang na je tabo ang. Tak swkang sini ta. Belai norom khna. Kar sini daw tongani. Wah, ta su som toni sa. Masai, masai tong de, katna bagwi. Botol na habi. Bhe. Na habi gabi. Oh. Iya. Ong na bole. Ba, tei bidi sana thai ko. Sawo, tam sai masa. Tam sai na, abai khok de. Sikagi. Nai ni gara. Iko ai samane. Ba. Iko sai ju. Sini lah, sini lah. Iko. Iko ni hin tong sai ni. Tam khai. Sini dia som sana na. Tu ya kuna. Tam belai norom norom hai wngkha. Or ma so hino no le. Chin talon khaima se. Jira bi hajin no yo. Tam belai de norom norom ui thaga mole pek pek sing tong soi ko. Ete oren tikna mani khe. Mon mas thai kaham no. Tu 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 kore. Tam norom thana sa. Chomang chomang ton ga. Dokar la sana na. Wngkha karsi de. Ti habi. Mong de sini. Puilani jirabi. Agoi. Puilani ta. Puilani talmon ta. Sini first time khlaimani result ko. Tamo khlaimani tamo wngwi thangkha. Ta phunuknai. Mo hinkhe sini first time talmon khlaimani ko. Mo hinkhe second time khlaimani. Khe mo hinkhe third time khlaimani. Sini talmon. Talmon. Kago muya ko. Aya mache sini masa kan mache ang sawanai. Maisa maisa de. Maisa ba phan chala de. Yango hinkhe khlai bai lili chwng sele laiwi hor thugwi thangkha hinwi khwna khlai sinai khwna ma khlai rina kok khwna hwnkhe tei talmon wng liya ta kubuni khlai sinai awan talni awan. Yango tei kisa obo tong kobo muphunwi maisa khlai sinai. Hello friends, jotono no phung kaham. Tabukno bachaui ang saltam romwi aswk watwi wamani yango bobo hai hal naina hinwi phaijak. Se nok gana o no obo hwnkhe bwswk wngya kho aswk norokno teibo phunuk gana ang bwswk torkha. Naigwrwi twi lommani marani ni chini yango twi. Twi sol tongo ta marani kotorma aswk torya. Abo se naharwi omo hai wngthangkha bwswk jora twi phaikha norokno sanai da. Bwswk jora phaikha. Oh my God. Horo aswk watwi ba bangkha na ta ang sa saimaya. Horo bwswk watwi bangkha. Twi naina hinwi phaijak yangle ang mwkhang mwkhang se phungni bachamani cher rok bai buini nok rok lom thangkha bo hwnkhe ba twi ganani hinkhe ang bo naina hinwi phaikha ta. Naigwrwi nailaima jak o mayo. Iko. O mayo, naga di. Weng thangma yang tongkha ta. Oro rogo phaikha bari rogo. Mar wngkha, o borokni hwnkha khe nok nuk lomwi thangkha. Mari serai serai wngya twi. Tikhlaijak nokni manwi lom thangbaima bagwi. Twi kinaro hwnkhe bongni nok lomwi thangbaikha ta. Mo hinkhe agi bari tongmani ta. Tongkha lomjak. Horo teibo lomkha nai yang rogo jotono sitra nangjak, tar mane aswk lomkha ma kok ta. Ses. Yogla gomeng se pung tongbaikha. Hwnkha. Tei yongla. Yongla bokso. Tabuk khai twi naibaikha, bwswk lomkha. Takhai nogo thangsinai. Nogo thana ta. Nogo thana tei kun jaga thaya. Ha? He, naya? Naya? Tei khe chwng tei khaksa tiki ni twi nainai chini yango duita ni twi hai, duita ni twi lama tongo chini yango. Mo bo bini bo juda, ayang tei chwng naima bo juda. O, mo bo musu torkha bwlasa. Bridge nangkha, bridge lai khna. Maro kha ble. Mo aswk twisa, mo chikon tete se, aswk lama se, aswk lama se ta. Abo se aswk torkha hwnkhe. Aingo bo torsinai wngna le. Tamo hwnkha khe school. School ni yango tongo school, mo bo school no, mo rok ek no. Tola saka jak. Oh my God. Brush brush khaya hai khe se ang nai tok phaina le. Mo watwi rok no hamna hinliya mo watwi rok. 2 din 3 din romwi watwi wakha hwnkhe ba tamni twi lomya wngnai ba. Tabukhe nogo thangwi brush rok khaiwi wngkha tini tei se kaisa jaga bo thangna tongo, abo se watwi bagwi thangna mano sido. Watwi hinkhe no kunu jaga phano ongkhorna muchungya ang. Hai phano naigana samung nangmani ba ma thanai ble watwi phano. Tabuk khe chwng chini nok ganani twi nailaisinai. Puila hwnkhe bachak khe ayang buini parani twi se nai phaigra o ang. Chini bo, chini para bo marani kinar no hinkhe naigana ta bwswk twi lomkha. Watwi se wai tongkha. O, nahadi ko. Mokhe ban ta. Mokhe ban, i rokhe yang tike thang tongkha twi. Marani hinkhe i aboni ayang naro ta. Thaliya ayang kirma singsa. Mayo ang le kiru. Ban bai thang ta, nahari oro bano, o bano, agi o khopsa phano twi kwrwi o bano. Oro no okra rok mala ma hangala gainai tabuk. Mara kha taklai ni watwi. Agi omo hai khe aswk waya kho, mane agi bo wakha do, 2 bosor hai rok wngkha na waya, amtwi khe lomya ta, taklai khe rikha mar khe. 3 bosor rok wngkha na ba? Mar khe rikha le taklai khe, bapre. Hello, tabuk hinkhe panda o thanglai tongo ma bai. Pura lama rok hamya, watwi bo wajak. Watwi bo omo khe watwi thak se thakliya kisa phano mar wngsukha. Hinkhe tini kaisa chini church ni hoite no, chini church ni khoroksa borok thwimani bini condolence panda wngnai, aboni bagwi thanglai tongo ta. Norokno ang tabuk chini yakni lama phunuknai bo hai. Naidi lama pura twk poriborton wngjak chini yango jotoni sai. Mo lama da hwno site, aboni bagwi no kaham khe ma himboya kasereng bo. Doi miya. Borok o bisingo onek bo kosto wngkha, bong bemar wngkha, tei sori haya wngkha, bo sosom din tongna kha. Tei bongni bwsa bwrwi khorokba, chwla khoroksa tongo, tei bwsa khoroknwi kailang maya kho, borok o swngcharno yakarwi ma thangkha. Ni kaka bo khe hinjak paikha. Chwng tabuk mai chanai. Debra si babo. Romo sodo. Chakhwi, chakhwi. Sare. Sare. Bahai wngkha o sare. Tabuk hinkhe ang sanai. Chwng tabuk vlog khai tongo. Tang khama hai mas thirka. Amos ba wan ko ne. Taware khu wan nai. Mo tawang thai sero. Aro photo dorong ti. Mai se paigana hinkhe. Tabuk hinkhe nogo thalai tongo, mairok chabaiwi, panrok pai mairok chai paikha hinkhe, o yango ukulok borok phailai tongo. Ma hacham khai tongo, tabuk leng sukha, mai chamani kisa saba rest khailiya hinkhe ba. Hinkhe jotono no hambai ani video no paithak jora nai tongma bagwi, haino hai malai phini norok bai next video o.